הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת פסחים דף ע"ז, אונז האמיר די משנה אויף דף ע"ו עמוד ב' אונטן, זאגט די הייליגע משנה, אונז האמיר געהאט אין די פריערדיגע פרק אז אויב א מענטש איז טמא קען ער נישט מקריב זיין די קרבן פסח און ווערט אפגעשטופט אויף פסח שני, אבער אויב רוב אידן זענען טמא, רוב כלל ישראל איז טמא, איז די הלכה טומאה הותרה בציבור, און מען קען מען קען יא ברענגען דעם קרבן פסח. זאגט די הייליגע משנה חמשה דברים, ס'איז דא פינף זאכן, פינף קרבנות וואס מען קען מקריב זיין בטומאה, באים בטומאה, אבער מען קען עס נישט עסן בטומאה, אך ואינן נאכלין בטומאה, די קרבן העומר, פסח, די קרבן שתי הלחם שבועות, די לחם הפנים יעדע שבת, די זבחי שלמי ציבור דאס זענען שני כבשים פון שבועות, און די שעירי ראשי חדשים יעדע ראש חודש, די פינף קרבנות ברענגט מען אויב כלל ישראל איז טמא, העלא? ברענגט מען עס בטומאה אבער מען עסט עס נישט בטומאה. אבער די קרבן פסח איז אנדערש, א פסח שבא בטומאה איז אויכעט נאכל בטומאה ווייל די גאנצע זאך פון ברענגען שלא בא מתחילתו די גאנצע תכלית פונעם קרבן פסח איז אלא לאכילה. איז קודם די גמרא פרעגט איך קען נישט אליין ציילן דארף מען זאגן חמשה? איך קען דאך אליין ציילן, וואס וויל די תנא זאגן חמשה למעוטי מאי? וואס ווילסטו ממעט זיין? למעוטי חגיגת חמשה עשר, די קרבן חגיגה, דסלקא דעתך אמינא איך וואלט ווען געקענט מיינען וואלט די משנה נישט געזאגט די ווארט פינף וואלט איך ווען געקענט מיינען אז מכיוון דקרבן ציבור הוא וויבאלד ס'איז א קרבן ציבור וקבוע ליה מועד ס'איז אויך א באשטימטע צייט תדחה טומאה זאל עס אויך דוחה זיין טומאה קא משמע לן קומט די משנה לאזן הערן פינף זאכן. כיוון דאית ליה תשלומין אויב מען ברענגט נישט חמשה עשר די ערשטע טאג יום טוב ברענגט מען נישט די קרבן חגיגה איז דאך די הלכה אז מען קען עס משלים זיין כל שבעה ממילא לא דחיא שבת איז עס נישט דוחה שבת און אויכעט ומדשבת לא דחיא לא דחיא טומאה דאס איז די חמשה באים בטומאה. נו פרעגט די גמרא וניתני נמי שעירי הרגלים. גוט מארגן שימעלע, קום לערנען דעם דף, טייערע לעכטיגע שימעלע. נו פרעגט די גמרא וניתני נמי שעירי הרגלים, פארוואס רעכנסטו נישט אויס די שעירים וואס מען ברענגט די ימים טובים וואס איז אויכעט וואס איז אויכעט בא בטומאה און מען עסט עס נישט בטומאה, ווייל ס'איז דאך אויכעט א באשטימטע צייט און ס'איז קרבן ציבור, זאגט די גמרא הא תני ליה, שטייט דאך אין די משנה זבחי שלמי ציבור, דאס גייט ארויף אויף אלע סארטן קרבנות פון ציבור אז מען עסט עס נישט בטומאה און מען ברענגט עס, דאס איז כולל שעירי הרגלים. נו אי הכי אויב אזוי שעירי ראשי חדשים נמי לא ניתני, פארוואס דארפסטו זאגן עקסטער שעירי ראשי חדשים? דו זאגסט דאך שוין זבחי שלמי ציבור. אמרי כ'וועל דיר ענטפערן אזוי, דף ע"ז, שעירי ראשי חדשים איצטריכא ליה, די תנא דארף יא עקסטער זאגן שעירי ראשי חדשים, וסלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט מיינען, ס'שטייט דאך נישט ביי דעם מועד, הא לא כתיב ביה מועד, ס'שטייט דאך נישט ביי די קרבן, וואלט איך געקענט טראכטן אז ס'איז נישט בא בטומאה, איז קא משמע לן דראש חודש איקרי מועד, קומט די תנא עקסטער זאגן אז שעירי ראשי חדשים הייסט טאקע א מועד, אזוי ווי אביי זאגט אין מסכת תענית, אמר אביי אז ווען די אידן האבן געשיקט די מרגלים זענען צוריק געקומען די צווייטע יאר פון אין מדבר, תמוז דההיא שעתא, יענע יענע יאר חודש תמוז, מליה מליוהו, האט בית דין געמאכט די חודש זאל זיין דרייסיג טעג, מען האט צוגעלייגט א טאג, דכתיב קרא עלי מועד לשבור בחורי, בפשטות מיינט עס קרא עלי מועד, דער אייבערשטער האט געמאכט א באשטימטע צייט ווען ס'זאל זיין די חורבן בית המקדש, אבער ער טייטשט אזוי, קרא עלי מועד, דער אייבערשטער האט געמאכט אז יענע יאר חודש תמוז זאל מען צולייגן נאך א טאג ס'זאל ווערן ראש חודש, און דורך דעם קומט אויס אז תשעה באב, די טאג וואס די מרגלים זענען צוריק געקומען, דעמאלטס ווערט תשעה באב די טאג וואס זיך לשבור בחורי, וואס די אידישע קינדער זענען צובראכן, סאו זעה איך פון דעם אז ראש חודש ווערט אנגערופן מועד, דארף די תנא עקסטער זאגן אין די משנה אזיק שעירי ראשי חדשים. שוין, מען הייבט אן א פרישע גמרא, יעדער קען פרובירן מיטצוהאלטן דף ע"ז. הייסט, זאגט די גמרא למימרא וועסטו מיר זאגן אז דכולהו ממועד אתו? אז די כלל אז טומאה הותרה בציבור אז קרבן ציבור איז דוחה טומאה דאס לערן איך ארויס פון די ווארט מועד מנא הני מילי פון ווי ווייס איך איז דתנו רבנן שטייט ביי די סוף פון די פרשה פון די מועדים וידבר משה את מועדי השם אל בני ישראל מה תלמוד לומר ס'שטייט דאך שוין אנפאנג פון די פרשה פון די קרבנות המועדים ואמרת אליהם מועדי השם וואס די ענדיגן די גאנצע פרשה וידבר משה את מועדי השם אל בני ישראל לפי שלא למדנו איך האב איך לערן דיך נישט ארויס אז די קרבנות קענען קומען בשבת ובטומאה דווקא נאר ביי קרבן תמיד און קרבן פסח ווייל ביי די צוויי קרבנות שטייט עקסטער ארויסגעשריבן במועדו. יא? איז קרבני לחמי לאשי, ריח ניחוחי תשמרו להקריב לי. במועדו, ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו, איז במועדו קומט מען זאגן אפילו בשבת, ערב פסח פאלט שבת, אדער קרבן תמיד יעדע שבת, במועדו אפילו בטומאה, אבער וויל איך וויסן שאר קרבנות ציבור מנין אז מען דארף עס ברענגען שבת און ס'איז אויך דוחה טומאה, מיט דעם שטייט די תורה עקסטער סוף פון די פרשה, אלה תעשו לה' במועדיכם, די אלע קרבנות מוסף זאל מען מאכן במועדיכם אין זייער צייט, אפילו ס'קומט אויס שבת אפילו מ'איז טמא, ווייס איך אלע קרבנות, יא אבער מנין לרבות אויך די קרבן מנחת העומר והקרב עמו, די אלע זאכן וכן שתי הלחם והקרב עמו, אז אויכעט מ'ברענגט עס שבת. די די צוויי זאכן שטייט דאך נישט אין פרשת פנחס. תלמוד לומר וידבר משה את מועדי ה' אל בני ישראל הכתוב קבע מועד אחד לכולן. נו פרעגט די גמרא אויב אזוי וכל הני למה לי, פארוואס דארף די תורה שרייבן עקסטער מועד, תורה וואלט דאך געקענט שרייבן איין מאל, איין מאל וידבר משה את מועדי ה' אל בני ישראל, נו וואס דארף שטיין עקסטער צריכא, אלעס דארף איך האבן, הער אויס, לייג צו קאפ, דאי כתב רחמנא אויב וואלט געשטאנען נאר מועדו בתמיד, הוה אמינא וואלט איך געקענט זאגן דווקא תמיד בלבד, שכן תדיר, די קרבן תמיד ברענגט מען יעדן טאג, איז אפשר טאקע דאס איז דוחה שבת, דאס איז דוחה טומאה, אויך די קרבן תמיד איז דאך א עולה, ס'איז כליל, ס'גייט אינגאנצן אויפן מזבח להשם, האט עס א שטערקערע צד חומרא, ממילא וועל איך זאגן אז וואס מ'דארף עס מקריב זיין. אין יעדן צייט, אבל פסח די קרבן פסח וואס איז נישט תדיר ס'איז נאר איינמאל א יאר, און ס'איז נישט כליל, וואלט איך געקענט מיינען לא, קא משמע לן דארף די תורה שרייבן עקסטער ביי קרבן פסח, ויעשו את ישראל ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו, א מחיה חתן, טאטע הערט נאך אויס די שיעורים? מחיה חתן חיים שייע הערט אויס פיין די שיעור, אי כתב רחמנא פסח, אויב וואלט די תורה געשריבן דווקא מועדו ביי פסח, וואלט איך געקענט מיינען חזקי פארוואס דווקא פארוואס קרבן פסח, קוק אן ווער ס'איז געקומען פון די גאנצע חדר. נאר שמעון. ואי כתב רחמנא, זאג ברכת התורה נעם א סידור זאג ברכת התורה, זאג ברכת התורה. זאג ברכת התורה זאלסטו קענען מיטהאלטן. ואי כתב רחמנא פסח, וואלט ווען געשטאנען יידל במועדו דווקא ביי פסח וואלט איך געקענט מיינען פסח דווקא קען מען ברענגען במועדו שענוש כרת. באשעפער, אויב מען ברענגט נישט די קרבן פסח יידל איז כרת, איז וועגן דעם אפשר דאס איז דוחה שבת, דאס איז דוחה טומאה, אבער די קרבן תמיד דאינו ענוש כרת, אימא לא קא משמע לן דארף שטיין עקסטער ביי די קרבן תמיד. קרבני לחמי לאשי ריח ניחוחי תשמרו להקריב לי במועדו, ואי כתב רחמנא הני תרתי, די תורה שרייבן במועדו ביי פסח און ביי תמיד, הוה אמינא וואלט איך געקענט מיינען הני הוא, דווקא די צוויי קרבנות, יש בהן צד חמור, די תמיד האט א חומרא וואס חזקי עס איז תדיר יעדן טאג וכליל עס גייט אויף מזבח, די פסח האט א חומרא שכן ענוש כרת, אבל שאר קרבנות ציבור ס'האט נישט קיין שום חומרא, אימא לא ווען ס'קומט שבת טרעט אפ, אז מ'איז טמא טרעט אפ, כתב רחמנא אלה תעשו לה' במועדיכם, דאס דארף מען מאכן אין באשטימטע צייט, ס'קומט אויס שבת דארף מען עס ווייטער מאכן, אז מ'איז טמא דארף מען עס ווייטער מאכן, וואלט ווען די תורה געשריבן אייבערשטער געשריבן אין די תורה ואי כתב רחמנא אלה תעשו לה' במועדיכם, וואלט איך געקענט מיינען די תמיד מיט די פסח מיט דאס שאר קרבנות ציבור הבאין לכפר, דאס איז דוחה, אבל עומר, די קרבן עומר, איז די שתי הלחם, דאין באין לכפר, ס'איז נישט קיין כפרה, אלא להתרה בעלמא נינהו, ס'קומט מתיר זיין אייזיק די נייע תבואה, וואלט איך געקענט מיינען אויב ס'איז שבת, טרעט אפ, אויב מ'איז טמא, טרעט אפ, לא, קא משמע לן דא די תורה עקסטער, אלה מועדי השם, ואי כתב רחמנא מועד ביי עומר ושתי הלחם לחודייהו, און פארקערט נישט, נישט ביי קרבנות הוה אמינא אדרבה, עומר ושתי הלחם איז אזוי קען זאגן א סברא פארקערט, דאלימי, ס'איז ווייל דבאין להתרה, מ'מוז דאך אנגיין, מ'מוז דאך עסן נייע תבואה, אבל הנך כפרה, עסט נישט האבן שבת, קא משמע לן על כל פנים די תורה שרייבט ביי אלע זאכן, זייער שיין, זייער שיין. סאו וואס איז געבליבן? קרבנות ציבור, חתן, חיים שייע, קרבנות ציבור, איז דוחה שבת און דוחה טומאה. גמרא גייט אראפשטעלן אפאר יסודות און פרעגן א שטארקע קשיא. סברוה, מ'האט געהאלטן אין די הוה אמינא אין ישיבה דלכולי עלמא יעדער האלט טומאה איז נאר דחויה היא בציבור. ס'דא א מחלוקת צו טומאה דחויה צו טומאה הותרה. דחויה מיינט, נו, בדוחק. וואס דו קענסט נאך אלץ אריינשטופן בטהרה, שטופ אריין בטהרה. אויב דו קענסט אימפארטן יעצט שנעל א כהן וואס איז טהור, ברענג אים אהער. מען מאכט עס, כלל ישראל איז טמא. נאכדעם איז דא טומאה הותרה בציבור, געענדיגט. ס'איז, מען קוקט נישט אויף גארנישט, זוך נישט קיין כשר'ע גארנישט, אלעס ס'גייט, די תורה האט מתיר געווען. סאו איך האב געהאלטן יעצט אין די הוה אמינא, יעדער האלט טומאה איז נאר דחויה היא בציבור. יא? איינער איז דא? העלאו? ווייטער. און במילא דארף איך האבן די ציץ, ווען ס'איז טומאה דחויה היא בציבור, דארף איך האבן די ציץ לרצות, אויף די קרבנות ציבור הבאים בטומאה. דליכא תנא דשמעת ליה, דאמר וואס ער האלט טומאה הותרה בציבור, נאר רבי יהודה. סאו די משנה דא גייט ווי רוב תנאים. ווי זעה איך אז נאר רבי יהודה האלט טומאה הותרה בציבור דתניא, ציץ. די ציץ וואס די כהן גדול גייט אויפן שטערן, שמעון, בין שישנה מצוה סיי ס'ליגט אויפן שטערן ווען ס'איז געשען עפעס א א פאנטשער אין בית המקדש עפעס איז טמא, בין שאינה מצוה מרצה, דברי ר' שמעון, ר' שמעון האלט די עצם ציץ ווי ס'ליגט אפילו ס'ליגט אין לעדל איז עס מרצה, רבי יהודה קריגט, רבי יהודה ניין, עודהו על מצחו אויב די כהן גייט מיט דעם איז מרצה, אין עודהו על מצחו ווען ס'איז געשען עפעס א טומאה, אינו מרצה. אמר לו ר' שמעון, כי כהן גדול ביום הכיפורים יוכיח, דער כהן גדול גייט נישט קיין ציץ יום כיפור, ער גייט דאך מיט די מיט די מיט די ווייסע קליידער, שאינו על מצחו, און ער גייט אנגעטון מיט די ווייסע קליידער מיט דעם אלעם איז מרצה, אויב ס'איז געשען עפעס יום כיפור עפעס א זאך בטומאה, איז עס מרצה. וואס? ר' שמעון פרעגט עס רבי יהודה. וואס? אמר לו, זאגט אים רבי יהודה הנח ליום הכיפורים, ברענג מיר נישט קיין ראיה פון יום כיפור, ווייל יום כיפור דארף איך בכלל נישט קיין ריצוי ציץ, ווייל יום כיפור איז טומאה הותרה בציבור. ווען ס'איז טומאה הותרה בציבור, דארף איך נישט קיין ציץ. ס'איז כשר עבודה בטומאה. אבער ווען איך דארף יא האבן דעם ציץ, האלט רבי יהודה, איז עס נאר ווען ס'איז אנגעטון אויפן שטערן. סאו מכלל זעה איך דאך פון די ברייתא אז ר' שמעון קריגט אויף רבי יהודה און ער האלט סבר טומאה דחויה היא בציבור און ער האלט אז מען דארף האבן נאכאמאל ר' שמעון קריגט אויף רבי יהודה און ער האלט אז יום כיפור איז אויך טומאה דחויה היא בציבור און מען דארף האבן א ציץ נאר ר' שמעון האלט ס'דארף נישט זיין אויפן שטערן סאו קומט אויס וואס האלט רבי יהודה? טומאה הותרה בציבור. אקעי לאמיר אראפלייגן אפאר אפאר יסודות נאכדעם זעהן צו ס'איז עפעס א קשיא. אויך האבן די חכמים געהאלטן די די בני הישיבה דכולי עלמא אין הציץ מרצה די גאנצע ציץ וואס האט א כח מרצה צו זיין איז נאר אז מ'זאל קענען אנגיין די חלק העבודה. ס'טייטש מ'זאל שפריצן די בלוט, עפעס איז געשען בטומאה אבער עסן, אין הציץ מרצה על אכילות, נישטא אזא זאך די ציץ זאל מרצה זיין אויף עסן. אזוי ווי אונז האבן געהאט אין די משנה חמשה דברים באים בטומאה ואינן נאכלין בטומאה. דליכא תנא דשמעת ליה דאמר הציץ מרצה על אכילות, נאר רב לעזער, כ'גיי נישט זאגן אז די אז די אז די משנה איז שיטת יחידאי, דתניא רב לעזער אומר הציץ מרצה על אכילות, די ציץ איז מרצה אויכעט אויף די חלק העסן, דו קענסט גיין עסן. רבי יוסי אומר הציץ מרצה על אכילות, על כל פנים איך גיי זאגן אז די משנה גייט ווייל די בדרך כלל איז די הלכה אין הלכה כרבי אליעזר. איז יעצט נימא מתניתין דלא כרבי יהושע האב איך א שטיקעלע קשיא, תניא האט געברענגט א ברייתא, ועשית עולותיך הבשר והדם. וואס איז די והבשר והדם? רבי יהושע אומר, די פסוק איז מקשר צווישן די בשר און די דם. אז וואס? אם אין דם, אויב די דם איז פסול געווארן פון די עולה, מ'קען עס נישט שפריצן, קענסטו נישט גיין מקטיר זיין די עולה, אין בשר. אם אין בשר, אויב די בשר איז טמא, לאמיר זאגן פסול געווארן, אדער פארלוירן געווארן, קענסטו נישט גיין יעצט ווייטער ממשיך זיין מיט די דם שפריצן, אין דם. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר קריגט, דם אף על פי שאין בשר, ווייל ס'שטייט ודם זבחיך ישפך על מזבח השם אלקיך, ודם זבחיך אן די ווארט בשר. קודם שטייט הבשר והדם. איי וועסט מיר פרעגן מה אני מקיים ועשית עולותיך הבשר והדם וואס איז דאך משמע אז ס'יא תלוי איינס אין צווייטן לומר לך מה דם פונקט ווי דם איז בזריקה וויאזוי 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 מאכט מען די דם אויפן מזבח השם אלוקיך מה דם דאס גייט צו בזריקה אף בשר איז דווקא בזריקה. יא, מען ווארפט ארויף די פלייש. הוי אומר פון דא לערן איך ארויס אז לול קטן, פון א קליינע פענסטערל, יש בין כבש למזבח, יא, צווישן די כבש און די מזבח, און דער כהן שטייט דארט, און ער ווארפט ארויף דעם פלייש אויפן מזבח. איז פאר אונז גיימער אויספירן אונזער קשיא וואס אונז האמער דא, לאמיר קודם אריינגיין פונקטליך אין שיטת רב שיע און שיטת. ר' לעזער, ר' יהושע און ר' לעזער קריגן זיך, אם אין בשר אין דם, ר' יהושע נמי פרעגט ער הא כתיב ודם זבחיך ישפך, פארוואס זאגט ער אז ס'גייט איינס מיטן צווייטן? אמר לך, ר' יהושע וועט דיר ענטפערן הא כתיב גביה שטייט דאך והבשר תאכל. אפשר קוקסטו אין די פסוק? קוק אריין די פסוק אין די זייט, ועשית עולותיך הבשר והדם, האלט ר' יהושע הבשר והדם, יא? און ער שרייט ודם זבחיך ישפך, שטייט דאך עקסטער בלוט, אבער ס'איז והבשר תאכל, והבשר תאכל, נו פרעגט די גמרא דעמאלטס לויט ר' יהושע, די ניצט די ניצט נו וואס איז הבשר והדם, און נאכדעם זאגסטו ווייטער הדם ישפך והבשר תאכל, והני תרי קראי למה לי, וואס דארף איך האבן צוויי מאל חמשיה? אט דאס, קען ער האלט טאקע אז דארף נישט ווארפן, קען ער האלט נישט בזריקה. סאו ענטפערט די גמרא חד בעולה וחד בשלמים. איך דארף האבן א עקסטערע זאך אז אז די בלוט מיט די בשר גייען ביי עולה צוזאמען, און ביי שלמים. פארוואס? וצריכא. ווייל דאי כתב רחמנא בעולה ווען די תורה וואלט געשריבן נאר ביי עולה, וואלט איך געקענט מיינען עולה איז דאך אזא הארבע קרבן עולה הוא דחמירא, ווייל ס'ווערט דאך קליל, שקליל, ווייסט מיינט קליל אשר. עולה גייט ארויף אינגאנצן אויפן מזבח, אינגאנצן פארן אייבערשטן. וואלט איך ווען געקענט מיינען אז וואס? אפשר דארט מוז אלעס ביידע זאכן דארפן זיין. האסטו די פלייש קענסטו שפריצן די בלוט, האסטו די בלוט קענסטו לייגן די, אבל שלמים דלא חמיריה, נאר די אימור שלמים יידל גייט ארויף אויפן מזבח, די אנדערע חלק ווערט דאך אויפגעגעסן, אימא לא אפשר דא די תורה נישט מקפיד אפילו דו האסט נישט די פלייש, שפריץ די בלוט אפילו דו האסט נישט די, דארף די תורה שרייבן אי כתב רחמנא שלמים הוה אמינא אדרבה! ווייל יעדע זאך קען מען זאגן צוויי סברות, דאית ביה שתי אכילות, שלמים, סיי די מזבח עסט, און סיי די כהנים עסן, איז אפשר דארט איז עס דארף זיין הבשר והדם, אבל דלית ביה שתי אכילות אימא לא, קא משמע לן, דארף איך האבן צוויי מאל, סאו ר' יהושע פארשטיי מיר, און יעצט צו פרעגן אויף ר' לעזער, ור' לעזער נמי והא כתיב והבשר תאכל, וואס איז געווען די גאנצע ראיה פון ר' לעזער, וואס שטייט עקסטער ודם זבחיך ישפך? אז דארף נישט גיין די בלוט מיט די פלייש, אפילו דו האסט נישט די פלייש, אבער די, אמר לך ההוא מיבעי ליה, איך דארף עס האבן פאר א אנדערע לימוד, שאין הבשר מותר באכילה עד שיזרק הדם, דאס הייסט אזוי, ודם זבחיך ישפך על מזבח השם אלקיך, יעצט והבשר תאכל, נו אי הכי אויב אזוי אז די הבשר תאכל קומט איז אימא כוליה להכי הוא דאתא, זאג אז די גאנצע פסוק קומט אויף דעם אז. אז וואס? וואס? דם אף על פי שאין שם בשר מנלן, וואס הייסט דם אף על פי שאין שם בשר? ער לערנט דאך אזוי. אה, פון ווי לערנט ער טאקע ארויס? אה, שכוח. נאכאמאל, פון ווי לערנט ער טאקע ארויס דאס אז אז אפילו עס איז נישט, אז מ'קען שפריצן די בלוט אפילו די בשר איז נישט דא? ווייל שטייט ודם זבחיך ישפך. אבער יעצט אז דו זאגסט מיך אז שטייט והבשר תאכל, קומט צו זאגן א לימוד. ודם זבחיך ישפך נאכדעם וואס דו שפריצט די בלוט, יעצט קענסטו גיין עסן די פלייש, נו ווי וועסטו טאקע וויסן די לימוד? אז דו קענסט שפריצן די בלוט אדער אן דעם וואס דו האסט פלייש, אדער דו קענסט לייגן די פלייש אן דעם וואס דו האסט בלוט. אמר לך איך קען ביידע. אם כן, אויב קומט עס נאר זאגן דאס אז דו מעגסט עסן נאר נאכן שפריצן, נכתוב רחמנא וואלט די תורה געדארפט שטיין קודם הבשר תאכל. נאכאמאל, אויב ווילסטו מיר זאגן נאר די הלכה אז די פלייש קען מען נישט, וואלט געדארפט שטיין אזוי הבשר תאכל, און נאכדעם ודם זבחיך ישפך, אזוי ווי כדכתיב ברישא, ועשית עולותיך הבשר והדם. א רגע, ווי ווי וואלט איך יעצט געוואוסט דאס? ווי וואלט איך געוואוסט די הלכה אז אז ווי בין איך דא? איך זוך א רש"י, האסט א רש"י? מאמא מיי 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 מאמא לכתוב ובשר זבחיך תאכל, והוי משמע נמי והדם ישפך תחילה, אה, האסט רש"י? איי, דאס הייסט, זאגסט דאך קודם, ווי וועסטו וויסן אז מ'דארף קודם שפריצן, ווייל איך וואלט סייווי פארשטאנען והדם ישפך תחילה קודם לאכילה, ווייל דהא לא כתב והדם תשפוך, מאי ש. ווען שטייט ווען מ'קען ווען קודם עסן און נאכדעם שפריצן וואלט געדארפט שטיין אזוי תאכל און נאכדעם תשפוך. אז דו זאגסט מיך ישפך איז דאך שוין משמע אז דו האסט שוין געטון פאר פאר דו ביסט געגאנגען צו א בשר תאכל. אויב אזוי מאי שנא דאקדים לדם זבחיך, פארוואס זאגסטו מיר קודם ודם זבחיך ישפך פאר והבשר תאכל שמע מינה, לערן איך ארויס די כלל, דם אף על פי שאין בשר, און אויך איז שמע מינה שאין הבשר מותר באכילה עד שיזרק הדם. זייער שיין. סאו לאמיר צוריק גיין צו רב שיע. רב שיע, פון ווי לערנט ער ארויס אין הבשר מותר באכילה עד שיזרק הדם? פון ווי לערנסטו דאס ארויס? קל וחומר הוא. מה דאך אימורין דחילו ליתנהו, ווען ס'איז נישט דא אין מעכבין לא מעכבי. לאמיר זאגן ס'איז פארלוירן געווארן די אברים, יא? אדער ס'איז נטמא געווארן. זאגסטו אז וואס? מ'מעג עסן די, מ'מעג עסן די פלייש. די אימורין אז מ'לייגט נישט אויפן מזבח איז נישט מעכב די קרבן. און מיט דעם אלעם כי ליתנהו, אויב ס'איז דא מעכבי, מ'דארף עס קודם מקטיר זיין און נאכדעם עסן, דם, דם, וואס איז מעכב, דחילו ליתנהו מעכב איז כי איתא לא כל שכן דמעכב, כ'לערן אויס א קל וחומר אז קודם דארף מען שפריצן און נאכדעם עסט מען. ור' לעזער, מילתא דאתיא בקל וחומר איז דא אמאל טרח וכתב לה קרא, אפילו א זאך וואס דו קענסט ארויסלערנען פון א קל וחומר, שרייבט די תורה איבער נאכאמאל, ורב שיע, כל היכא דאיכא למידרש דרשינן. ניין, איך וועל ענדערש גיין נוצן די די. איך זאג טאקע אויך די סברא אז די תורה שרייבט אמאל ארויס א איבעריגע א פסוק אפילו מ'קען עס ארויסלערנען פון קל וחומר, אבער אז איך דארף די פסוק פאר א צווייטע זאך, על כל פנים, אונז האמיר א מחלוקת רבי אליעזר מיט רב שיע, און נאכדעם האמיר די כללים וואס די גמרא האט אראפגעלייגט פארדעם. יעצט די גמרא פרעגט א קשיא, השתא יעצט וועל איך פרעגן לימא מתניתין דלא כרב שיע, לכאורה וועל איך זאגן אז די משנה קומט נישט אויס ווי רב שיע ווייל דכיון דאמר בעינן תרתי, רב שיע זאגט אז מען דארף האבן סיי די בשר און סיי די דם, כדי צו קענען די קרבן זאל זיין א קרבן, און הציץ איז דאך נישט מרצה אויף אכילה, איז היכי אתי בטומאה, וויאזוי קענסטו ברענגען א קרבן בטומאה אז די ציץ איז נישט מרצה אויף די אכילה, איז דאך עס פסול, קען מען דאך נישט גיין שפריצן די בלוט, נו ווי קען די משנה זאגן חמשה דברים באים בטומאה ואינן נאכלין בטומאה? זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא איך קען זאגן די משנה קומט יא אויס ווי רב שיע, אלא קסבר רב שיע, הציץ מרצה על העולין, דאס טייטש אם אין בשר אין דם, מיינט נישט צו זאגן אם אין בשר אז דו קענסט נישט עסן, אם אין בשר, אם אין בשר ואין אימורים. זאגט רש"י הציץ מרצה על העולין, על טומאת הנקטרין על האישים דהיינו אימורין, מודה רב שיע דאיכא כזית החלב לאכילת מזבח זורק את הדם. פארשטייסט? וואס פארשטייסטו נישט? דאס רב שיע זאגט אם אין בשר אין דם הבשר והדם, איז ווייל ס'איז נישטא קיין כזית אימורים צו לייגן אויפן מזבח, אויב זאגט רש"י אויב האסטו א כזית חלב לאכילת מזבח, זורק את הדם, קומט אויס, שטימט זייער פיין אז מ'קען ווייטער ברענגען בטומאה, אפילו דו עסט עס נישט, פרעגט די גמרא הא תינח זבחים, ס'שטימט זייער פיין ביי זבחים ווייל דאיכא עולין, דארט לייגט מען דאך ארויף די זאכן אויפן מזבח, אבער ווען ס'קומט צו די עומר און די שתי הלחם איז דאך איינע פון די פינף זאכן וואס די משנה רעכנט אויס, דליכא עולין, ס'איז נישטא קיין זאך וואס דו לייגסט אויפן מזבח, איז מאי איכא למימר, עסן קען מען נישט, ווייל די ציץ איז נישט מרצה אויף אכילה, און דא ווערט זיך נאך ווייטער די קאנפליקט, איז דאך דעמאלטס אין אם אין בשר אין דם. אמר כי אמר רב שיע נמי דבעינן תרתי, ווען זאגט רב שיע די גאנצע זאך עס דארף זיין א בשר ודם, וואס הייסט מיט די אימורין, דאס איז בזבחים, אבער במנחות טאקע לא אמר. פרעגט די גמרא אזוי במנחות לא אמר והתנן האבן מיר געלערנט א משנה מנחות נטמאו שעריה איז טמא געווארן די חלק השיריים נאכן מפריש זיין די קומץ אדער נשרפו שעריה נו אדער אבדו שעריה כמידת ר' לעזער לויט ר' לעזער איז כשרה ווייל ר' לעזער האלט כמידת ר' לעזער כשרה פארוואס ווער איז דא? דם אף על פי שאין בשר, אבער כמידת רב שיע פסולה זאגט די גמרא כמידת ולא כמידת. די תנא זאגט אז די מנחה איז פסול איז כמידת ולא כמידת, נישט ווייל כמידת רב שיע ס'איז כשר כמידת רב שיע דבעינן תרתי, אבער ולא כמידת רב שיע דאילו רב שיע בזבחים אמר במנחות לא אמר. און ואילו האי תנא סבר אפילו במנחות, דאס טייטש ער גייט ווי רב שיע, אבער מיט א אנדערע מיט א ביי א אנדערע פרט קריגט ער אויף רב שיע. ומני האי תנא דקאי כבשר מחמיר טפי מיניה, ווער טאקע דער תנא וואס האלט ווי רב שיע אז דארף זיין א בשר ודם, און ער איז נאך מער מחמיר מיט א שמיץ אריבער אז אפילו ביי מנחות אויכעט? ווי האסטו אזא תנא? ועוד און נאך איז שווער, תניא האט זיך געלערנט בפירוש א ברייתא אמר רבי יוסי רואה אני את דברי רבי אליעזר במנחות ובזבחים, ודברי רב שיע בזבחים ובמנחות. דברי רבי אליעזר בזבחים. שהיה אומר דם אף על פי שאין בשר. ודברי רבי יהושע איך גיי ווי רבי יהושע בזבחים שהיה אומר, אם אין דם אין בשר אם אין בשר אין דם, און איך פסק'ע ווי רבי אליעזר ביי מנחות שהיה אומר קומץ אף על פי שאין שיריים, און דברי רבי יהושע במנחות שהיה אומר אם אין קומץ אין שיריים אם אין שיריים אין קומץ, זעט זיך בפירוש פון די ברייתא אז רבי יהושע האלט אויך זיין שיטה ביי מנחות, קומט צוריק שווער אונזער שאלה, אז אויב די ציץ איז נישט מרצה אויף די חלקים וואס איז נאכלין, וויאזוי קען די משנה מתיר זיין די עומר און די שתי הלחם בטומאה, לויט רבי יהושע? זאגט די גמרא אלא קסבר רבי יהושע ציץ מרצה על העולין ועל האכילות. אז וואס? אלא קסבר רבי יהושע הציץ מרצה, זאגט רש"י, מ'קען מאכן די עבודה אויב ביידע זענען טמא געווארן. דאס די כלל וואס מ'האט געזאגט אויבן סברוה מ'האט געהאלטן אז נאר ר' לעזער האלט, העלא? די כלל וואס מ'האט געזאגט אויבן אנפאנג שיעור, סברוה אז נאר ר' לעזער האלט אז ציץ אינו מרצה על אז א ציץ מרצה על האוכלין און חוץ פון דעם אלע תנאים האלטן אז ציץ נישט מרצה אויף אכילה, איז נישט אמת. קומט אויס אפילו די עומר און די שתי הלחם קען מען מקריב זיין בטומאה, ווייל די ציץ איז מרצה אויף די שיריים און ס'הייסט כאילו ס'איז כשר. נו פרעגט די גמרא אויב אזוי אז רבי יהושע האלט אז די ציץ איז מרצה על האכילות, וואס זאגט די משנה אז כמידת רבי יהושע פסולה? ס'וואלט געדארפט זיין כשר, וואלט געדארפט זיין מותר ווייל די ציץ איז דאך מרצה. גערעכט, כמידת רבי יהושע פסולה אאבד ושרוף, ווען ס'איז נישט דא, נישט אויף די פלאץ וואס איז טמא. זאגט די גמרא ניין, שטימט דאך ווייטער נישט. אלא נטמאה למאי קתני, לר' לעזער, די משנה זאגט נטמאה למאי קתני, פשיטא השתא יש לומר אבד ושרוף, מדמלמא דליתנהו, מכשיר ר' לעזער האלט ער אז וואס די קרבן איז כשר, נטמאה דאיתא און אויף דעם ס'איז פסול געווארן, איז דאך מיבעיא דארף ר' לעזער זאגן אז ס'איז כשר, נאר אלא מוז דאך זיין אז וואס פשיטא לר' יהושע, און מדמלמא קתני פסולה זעה איך דאך פון דא אז ר' יהושע האלט אז נישט דווקא ווען די שיריים זענען בכלל נישט דא נאר אפילו ווען ס'איז דא און ס'איז טמא געווארן איז אין הציץ מרצה על האכילות. ועוד תניא ר' יהושע אומר כל הזבחים ש כל הזבחים בתורה בין שנטמאו בבשר וחלב קיים משכב וחלב בבשר קיים זורק את הדם. נו זיי מדייק פון דעם אבל נטמאו תרוייהו דבשר מידי חלב לא. אלמא קסבר ר' יהושע אין הציץ מרצה על העולין ולא על האכילות. בקיצור ווערט צוריק שווער די קשיא, אלא מאי די גמרא ברענגט א נייע וועג, לעולם נעמען ס'איז א ר' יהושע איז מתניתין ולא קשיא. כאן דאס ר' יהושע זאגט אז כאן כאן לכתחילה, דאס ר' יהושע זאגט דא אין די ברייתא איז לכתחילה און די משנה רעדט זיך בדיעבד, מ'האט שוין געשפריצט, מ'האט שוין מקטיר געווען די קומץ. כי אמר ר' יהושע אז דארף ביידע דארפן זיין הבשר והדם, דאס איז לכתחילה. אבער בדיעבד האסט שוין געשפריצט, גייט ער נישט גיין זאגן אז ס'איז פסול. די משנה הייבט אן חמשה דברים באים בטומאה ולא ולא באכילה דאס איז בדיעבד. ומנא תימא דשני ר' יהושע בין לכתחילה לדיעבד, דתניא. האט אזא ברייתא, נטמא בשר או שנפסל או שיצא חוץ לקלעים, ר' אליעזר אומר יזרוק, ר' יהושע אומר לא יזרוק. ר' יהושע האלט אם אין בשר. אין דם, אבער ומודה ר' יהושע שאם זרק הורצה. גייט די גמרא ווייטער נישט זיין צופרידן, די שאלה איז ווי מ'זאל זיך אפשטעלן. הא? נימא מתניתין. אבער פאר די גמרא ס'שטימט אויך נישט דאס. ס'שטימט אויך נישט ווייל די משנה זאגט חדא דפסולה איז דאך שוין א דיעבד משמע. וואס איז די לשון המשנה? כמידת ר' יהושע פסולה. איז משמע אז וואס? אפילו בדיעבד, מ'האלט שוין נאכדעם, האלט ער אז וואס איז פסולה, נטמאו שיריה. ועוד, חמשה דברים באין, איז דאך לכתחילה משמע אונזער משנה. דף ע"ח אלא מוז איך זאגן לא קשיא, א דריטע וועג אין די משנה. כאן, דאס ר' יהושע זאגט דא רעדט זיך ביחיד, אם אין בשר אין דם. אבער בדיעבד טאקע? ניין, לכתחילה. כאן זאגט רש"י ביחיד לכתחילה פסולה ואם זרק הורצה. ומתניתין, און די משנה וואס זאגט אז ס'רעדט זיך בציבור, איז אפילו לכתחילה טומאה הותרה בציבור, דארף נישט קיין, זאגט רש"י באין לכתחילה טומאת ציבור היא בהיתר. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא.